Che cosa c'è? Che cosa c'è? Che no i me scrive più? Che quando la gente scrive in veneziano, io non sono più considerata? Sparita! I dixe gondola, i scrive gondolea. I dixe baea, i scrive baea. Ma cosa xe sta roba? Sostituìa da una E? No ghe ne parlemo po quando nel resto d'Italia i recita Goldoni. I me scrive giusta, no? La, ma invese de pronunciarme EA, i me pronuncia LA, la. La se comoda, cara ela, gala fato un bel viajo. Ah! E invece mi esisto, so ea L, ma venesiana, che se pronuncia EA, ma se scrive L. Ea gondola, ea baea, ea cae. Gavè capìo? Quindi scrivetemi, ma no nel senso che adeso me mandè na mail, no? Quando scrivete in veneziano, scrivete L, che so mi. Ah, e dopo ghe xe i plurali. E gondoe, e barche, e cai, i cocai, i borsegiatori.